Hi leiset kana le gentheina gam dalha, chung khopi nom lam chu jon jeng ta jongle chun, na sing sung ngai cheng in kahin geldoh jing ui. Mil ni um nantem, leiset hin dam sunga, mil ni um nantem, ka jo ngai chu thei lou. Mil ni um nantem, ka jo ngai chu lou. Khenna vangkho jong asot tai, nang vang nom tah in leng tan ate na, van mi janel ho toh. Na lei hinkho damsung phat chomcha bou sunga, Pakai dia na kipe, na le nei gelkhohna, insung mite jouse ka geldoh jing uve. Mil ni um nantem, leiset hin dam sunga, mil ni um nantem, ka jo ngai chu thei lou. Mil ni um nantem, ka jo ngai chu lou. Khenna kumkho jong asot tai, nang vang nom tah in leng tan ate na, van mi janel ho toh. Chung van Jerusalem khopi thah nom a chun, nat genthei kana le kikhen kit um talou. Na ngai lheh jong uleng, chu gam chu na lhung tan. Chung Pathen thilgon ana hitah jeh in, ole chu gam a ngai cheng mel kim tante. Ole chu gam a ngai cheng kim tante. Van mi thengte le na tolpi, nang jong chu gam a leng tan ate na, van mi janel ho toh. Nang vang nom tah in leng tan ate na, van mi janel ho toh. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, chonse thi ding tasa, nei huhhing jal in. Na min theng ka thangvah e, Hallelujah. genthei ahao avai, khenna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, neh le chah sil le cheng nei peh jal in. Hinna le damna ho jong nei peh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, sum le pai nei le gou nei peh jal in. Chihna le hetna ho jong nei peh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Kei jong hi Pathen jal in tuni chan gei hin Pathen in damna eipen. Ka dammo kah hi kum 30 cheng ta. Ahinla, kei la, deivang in tuchan in che thei lou in ka um in, ka tute ka chaten hoitah in eiven u. Tuni hi, Boithempa, Thatang sungdon a nikho ahi ta. Ka lungthim a ka gel in, ache nikho ho beh ka mu ahile, kati. Ijam tia, vangset a ka thi jongle, ka tute, ka chate, ana vet ding a ta, ka tute, Gogo hi, Boilen hi, Mumun hi, amahon eikhohsah uvin, ka mou ten jong khohsah uvin. Hitia hi ka tou thei ham ham ahi. Jun tha e tha jong kai ve le uai tan. Kei jong ka dam theina dingin, hiche ve jouse in taona in he u ti chu ka hin phon nom hi. Tuni nikho ho hi, ahi tia jong kimu kha lou hi. Nisoh a pat nilhum chan in Pathen Lhagao Theng in ei umpi tauhen, hichan chu ka seinom ahi. Leiset gol ngaite, jel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Lunghel in lhangtin ka gal dol le, lum mei a kai in lungdon na gam ahin. O toni ka lum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tol lai ka gal dot le, la thah ngei le pasa kungpi a thong e. O toni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Mipi ho hahsa lheh jongle, Mi jouse touna chang thei lou ahi jeh chun, nom thei dan dan, touna thei dan dan na tou uvin lang. Pathen in insung mite le houbung miten ti program ana sem ho amun a pan thei dinga i um diu vin Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kimanchahna diu program sese toh ama hinkho thusim chulai lekha kijih hi akichoi jong um uvin atin, akichoi lou jong um uvin tin tak vei chim thahna kahin nei ding ahi. Late T. Hemkhothang Haokip lhansong dohpehna kin gon. Anikho 18 October 2025 Saturday, aphat 8 AM. Kin thempu Reverend Seikhao Haokip Area Pastor, Kolmun Pastorate Area. Conductor D. Thenlal, Treasurer, Church Committee. Hichu kei kahi tan. Phat patna taona Upa Ngamhao, Chairman MED. Limna thusei ding Upa Lerkhao, Vice Chairman, Church Committee. Vahchoila EYD Choir. Lhansong hondohna le thilsona kin thempu pahvuipehna phat. Hiche hi amasapen in inneiten hin pan untin, aban le ahin kichoi jousen anung ajui ding ahi e. Vahchoila nungah ngainu. Kin neite phat Upa Hemkholun Molnom. Houbung phat Upa Khaimang, Chairman Church Committee, Vahchoila Jeff Akai. Kipa thu seina Pa D. Demkholen insung bepa. Phat khana le ankong taona Reverend Doctor Lalboi, Lecturer, DTS. Physical arrangement i togon. Toh vaihopna. Physical arrangement EYD, light and sound in church ho hin tin, catering. Kin neite mopohna, reception a chu um ding, Jangmang, Lungoulen, Hoilam, Ningjalam, Ningthenkim, Ningneichong, Kimneichong, D. Tinnu, Niamngaikim. Chulai a reception kiti hi mipi ho confuse na chi uvin. Reception kitoh a thil katup peh ding ti ho koi poi, ahung lhung ho pai lhun cha donsahna ahi. Hijeh chun mi jat ham khat in reception nati uvin. Hoilai ham reception mun tin nei hung dong uvin, aum poi, akisem poi ti chu kahin phondoh ahi. Athusim in sim inge kati. Late T. Hemkhothang Haokip hinkho thusim lah chom. Late T. Hemkhothang Haokip hi late Pu Haokholun Haokip le Pi Lhingkhoneng Haokip cha Laigilga pasal thum le numei ni lah a atahpen ahi. Date 26/4/1970 Friday ni in Shillong Hospital mun a ana peng e. Ama hi apu late Thongkhohem Minlou ahin, 1996 kum in K. Salbung Youth Camp a ana peng tha e. Date 27/2/1997 kum in Joupi Haosapu le Lhuthang Haokip le Pi Kimkhoneng Haokip Laigilga lah a atahpen Ningjalhing Haokip toh houdan theng in ana kicheng lhon e. Pathen goupeh chate anoiya ho hi ahi. Na lekhau chu veleu chun Ningboithem kitin tin, amin hi Ninghoithem joh ahi a. Kan suh di ahi. Ninghoithem, Lunminlen, Seigoulun, Thangmonlal. Houbung sunga ana panmun ho chu noiya bang hi ahi. Youth Fellowship Department a Music Secretary 1998, Church Assistant 1989, Finance Secretary 1990, 91, 93, Treasurer number 1, 1992, Member 1995. Mission and Evangelism Board, Finance Secretary 1998, 1999, 2002. ME Secretary 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Area ME Board na jong Finance Secretary ana pui ahi. Church Committee Member 2000, 2013, 7/10/2013. 2013 kum in houbung upa dinga lhendoh ahin, thupi sagi seina le ordination ana chang man tapon ahi. Houbung a auditor in jong vel tamtah ana pang e. Hiche hi Pathen program ana lhun tah jeh a hiche thupi sagi upa ordination hi akilhendoh vanga, elected hi vanga ordination ana chang man lou ahi. Themjilna lama 1989 kum in Children Training High School, CTS a matric ana chai in, 1992 kum in Lamka College a PUC ana chai in ahi. 1995 kum in Churachandpur Government College a BA History ana chai kit, Honours ana chai in, chule 1999 kum in Manipur University a MA History ana chai in ahi. 2010 kum in District Council noi a Assistant Teacher tohmun ana mu in, athi ni chan in Kholmun JSB School a ana tong in ahi. Adam lai in Pathen vahchoi la cassette Hallelujah Vol 2 Jerusalem produce ana bol in, chule hiche cassette a hin ama la sem ni Jongai apa la choina le Ka kipah e Pakai jong ana pang e. A Bible chang deilhen Psalm number 33:18. 2018 kum bul lang in ahung dammo pan in insung miten mun chom chom a theitop soh a ana jen nung in damdoh, damjou talou in date 18/10/2013 Friday, 12:15 AM a ngaicheng dalhan Pa koma choldo din ana che masa tai. Date 14/10/2013 nikon CCpur District Hospital mun a um lai in, houbung mite hon kasuhkhel kabolkhel um le eingaidam un tin thuhna kamcheng ana phongdoh e. Source, insung mite. Hichu chun ama hinkho thusim le program khen simdoh ahin tin, program a nanung lut kit u tin, tuin phat patna taona mang dingin Upa Ngamhao, Chairman MED kahin kou e. Vana um ka Pau Pathen, lungset thuto them nangma nahin, tuni nikho in jong houbung le insung mite in program ana kisem ka sopi pau mel a mu dinga lhan songdoh na kin gonte ho. Pentui a kana dih uva kama kana sei program kin gonte phat phatah neipeh uva ka phat ho jong pan thei dinga damna ama neipui diuvin na phatna ho din na kom kipa thu seiyin na min loupi kahin thangvah ahi. Hepa, tuni kin gonte ho kahin pat tah u toh kilhonin, nangin phat sunga phat la ding ho jouse, asa ding hihen lang, asei ding hihen lang, ipi hijongle, nangin kimangcha ding jouse neimanhu uva, neidinpi uva, ka phat ho le keiho jouse, nangma lhagao umpina kachan uva, kitoh keicha a, ka phat ho kachai theina diuvin, na khut a, ijakai a, program jouse hin lhan a, na panpina le na kithopina, eihuhhing uva thisan a eilhatdoh ka Pakai deitah Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Tuin lemna thusei ding Upa Letkhahao, Vice Chairman, Church Committee kahin kou e. Achungnung Pathen thangvahna sangtah in ipeuvin e. Ajeh chu hitobang program kigon ho, khosung veng sunga boina ham hahsatna ham ipi ham um tale, hitobang iman theilou diu ahin, amasapen in lemna le thangvahna hi Pau Pathen ipeuvin e. Abana tuni in chua kimangcha Minister pa ahin, houlacha pastor ho ahin, chuteng le upa ho ahin, amasa in achung cheh uva lemna thu kahin sei ahi. Abana tunia hiva isopiu Hemkhothang ngailu a, muntina, sah le lhang, jet le vei a hung kalsong nu le pa te ho, nungah gollhang ho, pi le pu te, tu le cha te ho jouse chunga jong, houbung min in nachung cheh uva, hiche lai kin a nahung lhahpina chung uva lemna thu kahin sei ahi. Chuteng le hiche mannau phat chomchat sunga hi, phat lhung kei a hi damsel a ipan soh kei na diuvin jong temna kahin nei in, hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeu toh kilhon tuni hin ahung jouse, Pakai Jesu min in nabonchauvin lemna salam kahin bol e, kakipah e, chun chu tante. Pa min lemna thu houbung langa kon in ngailha tauvin. U Hemthang hi Yesarbung khosunga adam laisea cross a thil kijih jouse hi ama min kijih jouse hi. Hello. Village Authority in ana ngansen, khosung lhan muna mithi niseh le, adam sung sese a cross a min jouse chu ama jih ahi ti jong kahin phondoh ahi. Tuin vahchoi la EYD choir ho phat ana peu te. ahi e. Kimu kit in damsel cheh un. Khenlouna khopi lhun ding le, mitlhi longa kingai bei tante. Tonsot, tonsot in kipah le san, huhhing pu toh khen ni umlou ding. Tuin, tuni nikhoa song hondohna eineipi diu kin thempu Reverend Seikhao Haokip, Kholmun Pastor Area Pastor pa phat hinpe. Amasapen in, ana um talou Hemkhothang Haokip, tunia lhansong dohpehna, hondohna kin gona, sah le lhanga, insung mi, pi le pu, tu le cha, ho lamkai ho, hiche up dinga hung ho jouse, nabonchauvin, kin thempu hina in, i Pakai Jesu Christa minin, nabonchauvin salam kahin bol masan ahi. Pathen thu chomcha ana simdoh u hitin, tengle lhansong hondohna kahin nei ding ahi. Pathen Bible theng, Joshua lekhabu ana simdoh u hitin, bung 4-na, chang 21 le 22 hin simdoh kate. Joshua'n Israel te jah a ana seiyin hitin ati, Khonung teng natu nachate uvin apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham atiuva ahile, nanghon natu nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a ana palgalkai u ahi, natipeh diu ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen u chun twilen sanpi abolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong hi ana palgalkai kahseuva Pakai na Pathen uvin ana kansah sa ahi. Aman twilen sanpi jong chu kagalkai masang seuva akansah ahinai. Pathen in athu isimdoh u ibonchakeiuva ding phattheiboh peh u hen lang. Israel mite ho koma Pakai Pathen in Jordan vadung apalgalkai lai chun song, hiche Jordan vadunga kon chun song 12 akhohdoh uvin, agal a chun aphut uvin. Hiche song ho chungchang a hin, khonung teng le natu nachateuvin hiche ho hi, song ho hi, ipi ti dan a hiche lai a song 12 kiphut ham, song ho hi ipi tina ham, ipi dinga hiche ho kibol ham ati teng ule, nanghon naseipeh ding u ahi. Twipi San ana palgalkai uva, tolgo a ana palgalkai bang uva, hiche Jordan vadung jong hi Pathen thahatna vanga hiche Jordan vadung hi ana palgalkai u ahi, tia naseipeh ding u ahi. Chuteng le, hiche a kona chu mite hon ipi hetdoh diu ham iti ahile, Pathen thilbolna, Pathen hi ima jouse bol thei, Pathen hi gin ding ahi ti ahetdoh thei ding u ahi. Anoi lang chu vetna ahile, Pakai Pathen nagin jing theina diu ahije, ana tin. Hijeh chun Pathen thilbol ho hi vetna ahile, Pathen in mihemte kholhahna ding, kimanchahna ding abonchan agongin. Tunin, hiche laiya ipu, ipau, Hemkhothang ama jong hi Pathen thaonu dinga pro upa khat na ana kilhengdoh in, Bible ho, ahilou thupi sagi ho ana jil laiyin, exam man talouvin Pathen in Proverb lang ivetna ahile, Mihem in thilgon anei jin, ahivangin Pakai in akholhahna dinga akoupeh e, ti bangin. Ama chu kinem tah a, hiche upa jong hi hung hi dinga kinem maithei ahi. Ahinla Pakai thilgon ahin akholhahna dinga akoupeh dungjuiya, hinkho ahin man in ahile, hiche upa hina jong chu exam man louvin ana bei tan. Tuni in, hiche ho jouse gelpuma insung mite hon angailut nau hi, ahin laiya angailut keu hilouvin, aumlou nung sanga jong angailut nau, hiche lhansong kilom tah dopeh ding, tia ahin gel u hi. Hiche lhansong kidona chungchanga Bible isimnauva kon chun ivetna ahile, lhansong kido ho hi ipi dinga kido ham ti chu ivetna ahile, akhatna dinga lhansong kido hi mua kido ahipon. Khonung tengle kapu lupna, kapi lupna hoilai hitam tia atu achate hon ahin hol tengle, hiche lai muna lum ahi ti hettheina diuva song hi kitung ahi. Identification iti diu ham, amun amol melchihna khat ahi ti hi. Tunia jong lhansong hiche laiya kido lou hile, koinu koipa hoilai lai lum ham ti khatcha kihelou ding. Tuni hin akido ho jouse hi, amanu hiche lai in amapa laiya lum e ti hi hetna ahi. Hiche chu khatna ahi. Anina dinga, lhansong ido hi ingailut nau khat, phondohna khat ahi. Mihem chu damlai nikho a kingailut hi ikihou thei in, ikimuto thei in, kangailui, ahilou kalungset e, neh le chah hiche khat che tia bolpeh thei ahi. Ahinla thi jou nung sanga bol ding hi ingailut nau adang ibol thei tapouvin, lhansong idopeh u hi. Ngailutna sangpen in nang um tahih jongle chun, tunin kapu, kapa, ahiloule kanu, kapa, kapi, kangailutna ahi ti vetsahna a lhansong kido ji ahi. Hichun hiche ngailutna sangpen phondohna ahi. Chutengle hiche song banga hi, song ti ho hi mo man lou ahin. Hiche jeh a chu ngailutna jong hi nachunga kangailut nau amang poi ti vetsahna ahi. Athumna dinga, damlai nikho a bol thei tamtah aumin, icha inaoteu, ipu ipateu, inu ipateu a dingin bol thei tamtah aume. Inop jongle von jong ikichohpeh thei jin, anop le sa jong kithapeh thei e. Ahivangin aum talou ho hi ibolpeh thei dang um tapon, hiche jeh chun tunia lhansong idopeh u hi ajona ama chunga ingailut nau phondohna khat ahi ti jong kaga seidoh nom in ahi. Hiche jeh chun tuni in lhansong ido u hi Pathen mina ihondoh diu ahin. Hiche lhansong hi lunghem puldouna dinga kido ahipon, insung mite hon ingailut nau sangpen ipu ipau iphondoh nau hiche song hi imu tengule ilungdamna diu, ikilhamonna diuva iphudoh joh u ahi ti hi gelpuma hiche lhansong hi ihon uva. Khonung teng jongle imu tengule, lhanphung lhansong mun igei tengule lungmonna ikipehna diuva iphu joh u ahi. Lhaset muisetna dinga iman lou diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hiche jeh chun tunin hiche lhansong hi Pu Hemkhothang aum talou, ama mel a mu dinga hondohna kahin nei ding ahitai. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Isopiu T. Hemkhothang, ama mel imu tahih un. Ama hetjingna dingin hiche song hi insung mite le hiche laiya hung kikhom ho jousen iphut tauvin ahi. Hiche jeh chun, hiche song hi isopiu T. Hemkhothang Haokip hetjingna le ama mel a mu din, ahitia chul louva pah jing dingin, keima Pakai lhachapu in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche song hi kaphut in kahung doh tan ahi. Vansong chunga kisun in simdoh kate. Milni umlou, Pi Hemkhothang Haokip, tarik 26, April 1970. Abeini, tarik 18 October 2013. Leiset kholjin a gam dalha a, Pa koma choldo masa nahitai. Nasingsung mite chengin, nasumai mel a mu jing dingin, hiche janglum sung hi ngailutna sangpen in kahin dohpeh uve. Kin thempu Reverend C. Khohao Haokip, Area Pastor, Khonmun Pastorate Area. Dated K. Salbung, the 18 October 2025, adohpeh insung mite. Hiche song hi tunin Pathen min in hung doh tauvin. Hiche song hi anung langa akijih nalai in ti chu hin simpeh kate. Pi Hemkhothang Haokip, 26 April 1970, hichu pen ni ahin, 18 October 2013 chu athi ni ahi. A Bible chang deilhen, Psalm 33, chang 18. Ven, Pakaiyin ama gingte chu avelhi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avelhi jinge. Alasem, Jongai apa alachoina, anina a, kakipah e Pakai. Hiche te la teni hi aman adam laiya ana semdoh ahi. Tunin hiche song hi betlom tah isopiu um talou, Hemkhothang Haokip mel a mu din. Tunin hiche laiya kikhom ho jouse mitmu le Pakai mitmu in keiman kahin hongdoh tan, hiche song hi Pathen in asuthei, sethei, asubal thei ho lah a eivenpeh diuvin ilhandoh u ahi. Pathen henga taona hin mang kate. Lei le van sem, hatchungnung kikhel tini neilou, tuni chan geiya kasopiu Pi Hemkhothang Haokip, aman eina dalhah nau kum ijat ham khat ana che ta jongle, insung mite hon kangailut nau le, ahiloule kanu kapa, kasopiu tia kagel nau amang pon, kahe jing uvin, kasumil thei pouvin, adam lai nikho a ahinkho man dan, athilbol anatoh ho jouse kageldoh uvin tunin, ahinla Pakai aman nangma koma din eina dalha tauvin. Tuni hin Pakai, ama mel kamu tahih uvin, ama mel a mu dingin insung mite hon hiche janglum song betlom tah mu thei dingin ahin tungdoh tauvin. Tunin nalhachapu in hiche namin a kalhandoh tan, ichan geiya naphattheibohna, ama nungsanga insung mite ho houbung nei umpi nalai jal un namin kathangvah, nakoma kipa thu kasei u ahi. Hatchungnung kapa thei ka Pathen, tunin adalhah asopi ho, a insung mi ho, acha anaote ho, aji, ahilouva ahile nu le pa dang dang ho, insung mite ho, Pakai tunin ama hetjing na dinga hiche janglum song kadohpeh uvin. Tunin sah le langa u le naote ho kakikhom khom uvin, namin a kathenso tauve. Hiche jeh hin Pakai, hiche song hi mel a mu dinga kadoh u hi kamu teng uleh insung mite hon nanga kona lhamonna thah thah kadon uva, nikhat teng le Pakai, nangma anga kimuto a, nangma anga, nangma vahchoi khom ding kahiuve ti gel thei dingin, Nangin hiche song hi lhamonna a neisempeh uvin tin, nahenga kalhandoh u ahi. Ka Pathen, ka Pathen, tuni hin Pakai adalhah insung mite ho, tunia kona insunga damtheina, hiselna, hamphatna, vangphatna, chuteng le kipana dangdang ho nasunkhum a, hitia chu Pakai adalhah insung mite hon jong kipah tah a hinkho mang thei dingin, adalhah insung mite ho dingin jong naphattheibohna kathum u ahi. Leiset a nathilsem nasatah tah natural calamity ho, lingpi huipi ho, gopi ho, ahilouleh kidou kinah jeh a gal le tol in asuhset thei, asuhbal thei, hiche ho jouse lah a veng thei nangma nahi jeh in Pakai, hiche song hi nangin neivenpeh uva, neihonbitpeh diu nakhut a kahin lhan u ahi. Hatchungnung ka Pathen, ka Pathen, tuna hiche kin loupi tah kadoh u hi Israel mite hon Pakai, Jordan vadung apal galkai uva, song ho chu atundoh uva, hiche chu atu achate hon adoh nikho teng le, Pakai in hiche Jordan vadung hi twipi san apal galkai bang uva, ana pal galkai sah ahi tia, nangma loupina het jingna diuva ana sei bangin, tunin hiche song kadoh u hi Pakai nangma umpi jingna, het jingna song ahi tia, insung mite hon lhamonna neipe thei dingin, nangin hiche phatthei neibohpeh un tin, nakhut thenga lhandoh in, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Ga man thei u hinte. Tuin pahvuipina phat inei ten pan uvin tin, aji achaten aban le adang ahin kichai um jongle amaho nunga kikoi thei u hinte. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalungthim banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalungthim banna dingin. Ngailut vetsahna pahvuipina phat chan chu hung hin tin, tuin vahchoi lasa ding nungah Ngainu kahin kouve. Kahin lasah ding hi, lhansong idoppi u, kapa, ajinu, kanu in, neinu in, kapa hi angailutna sangpen a la ahin semkhum ahin. O he, ana ngei e, itih tah le kamil ding hitam, ti ahin, hin sadoh inge. kache jan lha, jan sot nunga kahung lhun jeh chu kalel val a le kahin sah thei jou lou. La simnu jong athem in, asanu jong athem in, amani chunga kipa thu kahin sei in. Pa Hemkhothang thi nia kap lou sese jong tunia ikap ahin. Mi hijat kana thei a la in simpi nu. Ngailutna sangpen ahi jeh in, la simnu Pathen phatthei boh in tin, insung jong Pathen phatthei boh hen. Tuin, kin neite phat Upa Hemkholun Molnom ken kou ding ahin, Upa Hemkholun Molnom hi icha Salbung te kin a Molnom hon thung sem na ti mai thei u ahin, ama hi U Hemthang Palen pa cha hin mi upa ahi. Amasapen in, mihem in program na kisem jongle, amun le phat a eipui uva, damna phat pha eipeu, Achungnung Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Houbung a kona limna thusei banjom in, insung mi a kon in jong tuni nikho a hilai a hung khom jouse nabonchauvin kangailutnau le kajanau chibai kahin bol uve. Lhansong itundoh tengle hetjingna songdoh jong iti jiuvin. Doh thei khat chu amaho hinkhoa kona jildoh thei, hetjing thei, ipi ipi thilpha um hinam ti chu hi. Mihem idamsung uva hi, ihinkho, eimaho hinkho hi thusim ikisut u ahin. Hichu ithi teng ule, min, mihon ahin sim ding u ahi. Mi kimkhat chu kum sot tahtah adamin, kum 80, kum 60, kum 90 val adamin, ahinla ahinkho thusim a jildoh thei thilpha seidoh tohdoh nei behseh lou. Ahinla abang chu phat chomcha ana dam hijing, hijongle, ahinkho chomcha sunga napha seidoh tohdoh neiya aum kit uvin. Hiche group teni lah hin, kanaopa Hemkhothang hi a group nina apan tei ding jong katahsan in ahi. Aphatna le houthu langa kipeh jouna, akitahna jal a, houbung sung, khosung houbung sung keu hilou a, area sunga jong lamkai changei ana pang jou e, ti chu ahinkho thusim a kon jong imu uvin ahi. Kei a upa hijongleng, kho chom chom a cheng akihi jeh in, kei sangsang a khosung mi le houbung mite hon ami hina hi hetchen joh diu katahsan in ahi. Kei government service kahi jeh in gampam pam a kanom jingin, ama hi kanaopa hi kei sangsang a jong khankho nunkho hejo, themjo ahin, kei umlouna jong keiho insung bou a ama hin mopohna ana lah jing khat chu ahin, kei a dinga jong miss um lheh jing khat chu ana hi. Hichun tuni nikho hin tamsei pong katin, kanaopa hin adam sungin twimei bang hinkho ana mang hijongle, phat chomcha adam sungin khonunga miho jil thei le vetton thei ahinkho thusim ana kijihdoh thei ti pa chu kaphongdoh nom in ahi. Adam sungin Pathen vahchoi la ni ana semdoh in, hichu sopipa Jeff Kain ana sign tuna jong isahpeh kit diu jal in ama chunga jong achomin kipa thu kahin sei. Kipa thu seina vang chu bete hon ijou tengle ahin man diu ahi jeh chun kin lha sei pong katin, hijongle insung langa konin tuni nikho a, tu jingkah phat na, phat mantam tah hin dalha a, hilai muna kanaopa Hemkhothang chule keiho insung ngailut jal a hung kalsong jouse nabonchau chunga hung kipa thu kahin sei. Tuhin kanao Helhing aloinu in chule achate hon phat ahin man diu, koi jou tengle insunga kona thilpha bolna chomkhat kahin man kit diu ahi. Tun kanao Helhing chu hung tale kipa um inte. Amasan hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Nahung lhun uvin kani ding, themkhat chu kani chibai man in atamjo kachibai man in. Amasapen in tunia ngailutna jal a hung kalsong jouse chibai kahin bol uve. Kei jong hi nini masang hin kani dammo in, drip kikhai ban jing kahi in katahsa jong achau mama jing in. Hijongle sopi u le nao ho jouse, Eingailu ho taona jal a hi tunia hi hung dingdoh thei kahin, chule kin ho jong hi, ka kin ho jong hi insunga damlou kanu jeh hin jong kaman thei diu ham, kaman thei lou diu ham ti hin, kin gon ho jong hi ahina bangin jong kana kigong thei pouvin. Ahile tuni hin, aphat gon lang hin ama jong neokhat hung oldom dan a um jeh a chu kin ho hi kan gon u ahi. Hin nungsei jep leng 2023 hi kum 10 lhinna ahin, kum 10 lhinna ahi, do ding ham kan ti u ahi. Kum 10 lhinna a kakigot jing lai u hin gal in nei tauvin ahile, kana do tapouvin. Ahile kagel kit uvin le tukum hi kumbul chun, kumbul seh le hin insung maicham kanei uvin, insung family keiho insung a hin. Date 3 ni hin insung maicham a kana lhan uvin, tukum hi Pathen in damna phat pha eipeh uva le sung do taute kana kiti uvin. Ahile, lha ni lha thum masang hin kanu hi ahung kisukha tan ahile, do thei lou ding tabang hin kahung um kit tauvin. Hiche a hin, do da taute, ipi thil kipel thei jong hilou, insunga dammo na joh hi athupi pen ahi ta e, tia hi kaum jing lai uvin. Ama in ipi asei em, kei hi iti in jong, sungdon ho a jong lha thei taponge, kei hi ahat lou kahi ta hijongle nangho, ache jou thei thei a dam lai chen naga che uva, amun a phat naga man uva sung naga do doh chu athupi ahi ati nai le. Amani tia asei phat jong chun kei jong kahung kipah in, hiche a chun, sopi ho, ka u te ho hin, ka nao te ho hin, kahin kou khom in hiche a chun, ipi ti lunggel nanei uvem kati le, amahon jong, do diu ahi, hitia chu henun jong asei na le kati uva, hitia chu kahin do jing un. Ahinla tuni hin ama hi alupna jan khun a um in, hilai mun jong ahung jao thei tapon. Athu chu ahin ama jong akipah e kiti le, hitabang kadondoh ho hi pha asa in, hiche jong chu kahin seidoh hin tin. Apa hi umlou kahi kum 12 alhin ni chan ahitan tukum hi, tuni hin keiho hi mi kalhasam mama jing in kei jong koima kin le tong a jong kajao jou pon hinla mi hin eingailu mama jing uvin. Kahinkho chesa ho jong kavet ji teng le mi ngailutna hi kachang mama jing uvin na. Khosung a jong mi banga mi hetthei te jong kahi pouvin, khosung houbung sung hon jong eingailu mama uvin. Kin khat kanei uva hijongle, moulom hitahtah, ipi hitahtah kabol uva hijongle hin min eingailut dandan u hi mi atam mama jin na. Tunin jong mi tamtah hungin imu phah lou leu leu in amin. Tuni hin keiho, genthei tah in mi tamtah hin nading u nei le kiphat lam a mama jing in. Kasei ma bangin jan lhah gei tua jong hi kikhen phat le trip kikhai ding nalai kahi in ahi. Ahi chi jeh hin kei jong ima jouse hi kate sui thei poi. Touna jong hi koima, tou lou va ding ho kamu le kakiphat lam mama in hijongle nei ngailut nau ahi jeh in nachung cheh uva avel vel in kipa thu kaphong in ahi. Tuni hin kachate jong hi neocha cha nahi uvin apa nadalha nai. Aneopa didi hi ajou in la jong kasin nai. Pa, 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 ti sin na. Ama hin athi jong ti ahet thei lou hin na. Tunin vang Pathen jal in kei sangin alen gam tauvin Pa Pathen kathangvah in ahi. Aneopa hin, apa jong ahet behseh lou hin na. Kapa hi ti jong ahe tho. Kapa hi athi ahitai ti jong ahe na hinla ipi ham ahet thei lou chu. Alungkul susu ni le hin papa, papa ati jin nei le na kasa mama nei le la jong chu kan ji ahin. Ale school hi prep ma hi sim in ahile. Prize neocha cha hi amu chu. Mama, kapa kavetsah nge atin tin, leitol langa kalhai lou tin. Ata hi apa kavetsah tin, na kasa ji val in na. Ama in, apa hi vana um in, kapa hin vana kona hi ka prize a ni an amu thei ding ahi ti ho hi. Ani kinepna hi na. Apan amu, amu lou chu na, chu chu ma hi tan. Aneopa ni, ani kinepna chu. Kapa kavetsah ding ahi ati ji hin chu chu. Na kasa mama in. Mi banga thusei thei jong kahi lou. La kiti mong mong jong hi. Kagelna a sim hi ti jong, la ji thei jong kahi lou. Ahinla athu hi kaji, kajin tampi tah khat hi. Exercise book khat hi ahin kajin khat hi le kadei hin kaji kin in kaji kin hiti chun kaji, kaji dimset in ahile. Kanaopa Kakai koma hin, Jeff koma hin. Nidang dang jong kasemsah nom poi, akai hi nangma ma nin sempeh ding ahi katin, akai hi kakisemsah in aman, akai jong ngaitah in nin sempeh in ama jal in jong ama chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Chule asa ding jong hi midang jong sopi u le nao tamtah um nan tin hijongle insunga ichanu khat in la sa thou na katin, kachanu Ngainu hi kaga temin ahile ama jong hi program jong ahou mama in langkhat na dam jong adam behseh hi nai le kiphatlam um chu kasa mama in recording ho jong kana bol uvin, hijongle aphat pha amani jong hi kasei bangin midang jong katem nom poi na, midang chu hile akoi akoi jong hi, midang chu hile akoi akoi jong chu kipaman jong hoitah tah jong ape ding ahi. Ei chu nahile insunga isopi, icha, inao ti dan a chu ngai, ngamsum a kamani hi kana kitem ahin, avel avel in jong, kipa thu sei phat ding hijongle amani chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Tuni hin, tamtah jong kin sei pong katin kasei bangin, hichan chan a ihin pui uva. Molpho lou jouva ihin pui jong u hin jong Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Chule kamolpho na thei uva hin tamtah in eidinpi ding sopi u le nao tamtah kanei in. Apalen anulen te ho ahin, apaneo anuneo te, anite, agangte, hitah tah, koi koi hitah tah, pi le pu te hitah tah. Ipi lam, ipi lam a hin eidinpi uvin. Athu ahin iti, meithai hinkho chaga hinkho hi hah mama nante hijongle Pathen in, o kachate ipi a kachop ding hitam, kachate ipi kanehsah ding hitam tia eilungkhamsah louva eikoi hing jing Pathen le kasopi ka u kanao ho chunga jong avel avel in kipa thu kaphong in ahi. Kasei bangin meithai hinkho chaga hinkho chu ahahna tam nante, kachate jah jong kasei in ahi. Chaga nahiu chu napa umlou chu ipi nom ding ham hijongle, chaga hinkho naman lou jeh uvin Pathen thangvah uvin kati ahi na. Lekha simna lam hitah tah, ipi lam hitah tah. Kei in tosot jing ding sopi ho kanei jeh hin, apaneo te, anuneo te, apalen te ho, anulen te ho, kasei bangin in tosot jing in ahile. Molpho lou hel in kaum jing uvin. School hitah tah, college hitah tah, mi kaikaina a kakaisah jou thei in ahile, kakaisah jou thei in ahi, hiche jal in jong. Avel avel in Pathen koma jong kipa thu kaphong kit in ahi. Tuni hin, kasei bangin Pathen ngailutna jal in keiho jong insung hi mi ngailutna jong kachang uvin, houbung mi ngailutna, khosung mi ngailutna, jet le vei a sopi u le nao ngailutna kachang uvin, tuni hin pute, pite, pute ho jong eingailu jing uvin, insunga pute jong eingailu jing pute kanei ho jal in jong kipa thu kaphong in ahi. Mi tamtah hin pute jong atute don behseh lou umin, keiho vang hi kapute ho jong apha thei mama, eingailu mama jing uvin. Pute jong hin aphat sin kagenthei niu, kakipa niuvin, eivil jing uvin, eikhohsah jing uvin le avel vel in amaho chunga jong keima, kipa thusei hijongleng tuni a hi apa chunga hi athuseina ho hi, adang jong hi um talou ding ahi jeh in, kahin sei hin tin, tuhin keima apa kasei bangin athi nikho hin kachate jong alenpi nu jong, imacha mi lah a dingdoh thei jong ahi naipoi, neocha cha ahi nalai in. Tuni hin kachate jong hin phat asot nei jong ti hih uvin lang. Apa chung hi henlang ipi jongle chang khat chang ni am, asei nom u jongle amahon jong sei uvin tin. Chule apa hi kakipah uvin ahi, tuni kho hin ama melmun um ta hih jongle insunga mipa aji acha kingaina thei mipa kanei u hi kakipah mama in Pathen avel vel in kathangvah in, aman jong heta hih jongle ama chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Mi tamtah ijat ham khat chu ajin jong ahung vailhun ding kicha na, achaten jong kapa vailhun ding tia kicha um in. Keiho vang ahi tipon, kei dinga jong kagol phapen ahi. Min, abangin, nakiha go behseh hana le sot lou ahi atin. Hiti jong chu hitam jong kahepoi na. Kagol phapen a kanei, kaloi phapen a kanei ahin na. Hitia chu ima jouse a hi kakigop hana. Loi phapen a kanei, katoh jong katoh khom hon, kaneh jong kaneh khom hon. Loi phapen a kanei ahin na, tuni hin, aphatna ho jeh hin ama jong insunga ama jeh a ingailutna ho, inikhohsahna ho jal a tuni chana keiho jong hitia hi hinkho hi mang lele thei kahi jeh uvin ama chu heta hih jongle tuni hin achunga jong avel in kipa thu kaphong in, kachaten jong chang khat chang ni ni tou hijongle asei nom u lum le hin tin kei phat hichan chu tan. Amasan in itobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Chukit le, tuni nikho a mi hijat nei hung lhahpeh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kasei in. Kanun atamjo hin seisoh kei tan. Kapa ana umlou ni hin, kei kahin, kanaote kahiuvin. Koimacha mi lah a ding thei jong kana um naipouvin. Neocha cha kana hi nalai uvin. Kei jong class 10 bep kana hi nalai in, ahivangin tunin la Pathen lungsetna kachanna jal uvin, aneopen jong class 10 ahung hitan. Kanaote jong hitichun, tahsa, ti sei dem. Dol a chun hiti, service nei ho chu koimacha ka um dih naipouvin, hijongle tahsa lam a hin kanaoten jong eiho kalsoh kei tauvin, amaho jong kineppi thei ahitah jeh un Pathen chunga kipa thu kasei in ahi. Kapa hi min aji acha jong ngailu cheh dan, hijongle kapa hin eina ngailu mong mong uvin. Kaneo a pat in jong hitichun ama hi mi apho jongle ol ol a apho in, apao thu jong hasei lou. Ol ol a pao jing ahi tia chu. Thu hoi hilou jongle ngailutna neitah a, eijep lou jong kahe khapoi na. Kapa hung umlou chu aha kasa mama jing a, tia kei alen pen kahi toh, anumei chang khat kahi jeh jong ham kahepoi na, kalung aneo mama jing in. Hitichun kei kakan hi, kakap kap jing in. Chua kanu jong hi kapahcha mama jing in na, kanu hi kei homa khatvei cha jong kap lou ahi e. Kei jong hi hitichun kakap kap jing jin. Tunia jong hi kap lou hi la thu sei ding kati in, hijongle hithei. Chukit jongle, adammo lai beh a hi asasa thei khat beh jong hi ana um uleng hin lung um dong tin hin ama. Koimacha jong kaboipi thei lou, hitia chu kanu bouseh, hitia chu chat jing ahi. Hospital. Kei class 10 kahi jeh chun hostel a kana um in. Sunday ni hi kahung pot thei jeh u chu, chu kahung pot phat a hin kapa hin uicha khat toh kana nei uvin na, chulai a jong chun. Kapa hin uicha toh hin lampi a eina ngah ji hon chu, aum lou a jong chun. Kahung pot ding le hin uicha chun eina ngah jin tin, ha kasa thei dan dan chun na. Tuni chan hin kei hi ima jouse hi ha kasa jing nalai. Tu jingkah ho jong chu ka inkote kavet le mitdel keng ko lai. Kei chu kamitlhi soso jing nalai. Ipi le kahin sei chom le lou jing in na. Aban le kanu, tuni kanu chunga kipa thu kasei nom in. Ajeh chu mi tamtah hi apa thi a, anu in jitha nei. Ahilou le, hitia chu a in a kinungle ham tamtah um lai a kanu in. Keiho neocha cha hijongleng hitia chu genthei tah a eina umpi jing uva. Tuni chan a hitia kineppi um tah na aum jing jin kakipah e ama. Kanu hin chaga kahi vang pen, chaga hinkho eimansah pouvin. Kadei, kagei ho jong hiti chun mi kaloi ho otcha in jong eikoi pouvin. Hiti chun taona in, taona in tahtah hi, tha le jong hi tahtah. Ima jousen eipanpi uvin na. Chua chu kanu chunga kipa thu kasei in. Thil jouse kahin sei chop hei uvin na. Ichan chu keima phat hitante. Amasan in tabang pha pha eipeh u Pathen thangvahna kahin pe uve. Tuni, Kanu hin, ka u hin, ahin sei tan. Kapa thi a chu, hitia chu, chapang chacha kahi. Ka u hin kei kahin, hitia chu, boarding, hostel a ka um. Pathen thilgon jong hin tin, in a kium le chun hah tho ding, boarding a kium le chu iti ham, iloi ipai ma um le chun, agu ai kana, ilhinu nang chu na chu, jong le, hathup nom in. Kapa hi keiho u chala hin, kapa toh hin, aha lhat khom pen ahilou le, keiha vo ti dem, kei kahin. Achi china jouse a hin hiti chun kajui jingin. Ama bei nunga hin. Hiti chun. Ahahsa mama jingin. Kum, isei le chu kum 12 lang ho ahitan, hijongle lungthim sunga hin kigeldoh lou phat le athuh hah le jin. Kapa hi ahinkho seima bang uvin phat chomcha jongle atohdoh, aboldoh hi keiho, adeh a keiho cha dingin jong kitilkhounan apang jingin, ama jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Chutah le, insung in jong contact pa kapat thei lou ding ahin sei in, hitia lhan sunga min, lhan a min jih ho chu. Hiche jong chu ken akivui nia chu, hoitah akivui jou a, amin kijih ho chu kavetna. Hiche ho chu iti sei dem, anung kana jui jing jeh a, iti sei dem, tamjo kajui jeh a chu, hoi kana hetna hin. Kalungthim a chu nidang phat dang a nang ajih, nang mi thi le ahita chu amin najih hin. Tuni nikhon nang min ahung kijih e ta chu. Jesu kalunga ahung. Nahethem hih lang. Chutah le, athi ni nikho hong chu chomchan ga sei le. Hostel, boarding a kaum jeh chun jingkah pung 4, pung 5 ho vel ahi diu. Kapa neo teni hin eihung pui. Kei jong chu chapang lunggel ti dem. Ipa adam mo chu kihe na chu hijongle chu dam tei nante ti chu ilunga kinepna kinei hi. Oh, kapa neo teni eihung pui a jong chu, kapa bei inte ti ho. Kalunga kapum gel lou chu. Ahile hiti chun in kahung lhung in le, mun luma kapa lele in hiti chun in mai langa hung ti tilkhou in. Insung kalut jong chu asuh ja kium hin kalunggel ma jing. Aning khat a chun katou in, hiti chun ipi ti ham tia gel le. Athuh hah in, iti sei dem, lilun toh, hiti chun akinei bang in, hiche athi nia chun lunggel ima kanei thei pon, aning a in katou in kamot den jing in. Hiche a chun kanu hin eikou in, boi napa koma hin chomkhat neo tou tou ati. Hiti chun. Hiche chu hitin athi nikho a kahin sei thei chu tah le. Boarding a kaum jeh chun Saturday, second Saturday ho le hin chuti kanei jiuve. Hiche a chu chalang bou, chuni bou le chun in kipha thei hi. athi masang hiu hi dia. District Hospital a akijen lai a chun. Hiti chun, boarding a kon in hiti chun kaloipa ho chu in ajon ngam tauvin. Kei kahin kaloipa gin pu hin. Apa hin District Hospital a kei hung thah un. Hiche ni chu, tahsa adam petna kakimu na cheina ahi. Hiche nia thu seinom anei di dan hin. Seinom a chu tamtah jong chu nei inte jongle atahsa ma lal toh chun thu asei jong chu kija lou. Kabil toh, akam kasuh toh a kangai. Hiche chu ama jong chu adang ima jong asei poi. Lekha ha kisim in kisim in ti ba. Hiche chu o kingai jou lou. Kalhi pot inge pat ana chang chu. Hiche chun kapaneo in kaidoh in. Hiti chun ama jong chu napa lung nasuh neo ding ahi. Hiti chun mi ngai ati chun thil dang an asei in itilkhou in. Chubana kapa lasem jong hi gasei jing in katin le. Iti sei dem athi jou a chu phat sot tah e. Iti sei dem akilha jong le. Asi a chu hilou, ahivang a chu kangai nom lou, kajah nom lou. Ahivang tulang hi alasem adeh a kakipah e Pakai ti hi. Kei a dingin kahinkho a nitin in kitilkhouna ana pang jing e. Hiche alasem jan ahin chutah le ahin sadoh. Ahin sadoh kapa Jeff in. Ama ni jan jong Pathen kathangvah in ahi. Seinom chu tam lheh jingin hijongle hichan in phat la tange kakipah e. Seikhel seival um le kingaidam ute. Hichan chu hitan tin, tua Lenboi in ahin sei bangin apa hin thil dang imacha ivailhah poi, kei jong hospital district a um lai chun, naote ho jan khat hi in thoudoh in. Naote ho, chate ho hoitah in hin khou khat in atin. Hiche bouseh hi aman asei jeh in ken jong tuni hin kathei top sua kachate hi kakhou kha e kati hin na. Tuni hin apa alung chung hiti ding ham. Asung kidonna chunga hin kachate jong hin napan nadeisah bang uva hi. Lolhinna mabana nahin nei thei teina diu hi tuni a vela katepna nom u hin tin, kahin sei sot tauvin kasei khel um le nei ngaidam uvin nang hichan chu hitante kaphat man u kakipah uve. Tua hi insung mite a kona thilpha bolna phat chomcha kahin lah kit diu hin. Hichu kahin koudoh a chu lungset tah a chulanga hung dingdoh din kahin tem uve. Amasapen in tuni kin a kin thempu a eipanpi u Reverend Pu hi hung dinpi u hen lang. Reverend Seikhoho, Kholmun Pastor Area, blanket khat hin pe uvin kate. Abana Pu Hempau, chule Pu Letthong, amani jong chulanga hin hung hon le kipa um inte. Pu Hempau, Tuibung, kanao Hemkhothang a dinga anu sopi. Chule Pu Letthong, kanao Hemkhothang anu sopi pa chapa. Um hon lou ham, um hon le, lungset tah in chulanga um hon le, kipa um inte. Abana, K. Salbung, Khotol Haosapu. Hiche Reverend Doctor Lalboi in hung lahpeh u le kipa um inte. Abana houbung te le khanglai te hon akihing dingin kahin teme. K. Salbung houbung. Chabel. Bana khanglai te hung doh pei pei le kipa um inte. K. Salbung khanglai. Abana tunia vahchoi la ngaitah eisahpeh u Ngah Ngainu, ama hung dinpi hen lang. Abana sopipa Jeff Akai, kanao Hengphathang la sem ho nasa chule tua jong eihin sahpeh kit diu. Ama jong hung dinpi pei pei le kipa um inte. Abana nei kiginpi diuvin, aum talou Pastor Chungkhojam, a insung mite, Pastor Chungkhojam hin athi nia ana vui ahi. Chule aum talou Pastor Lhunkholun, ajinei nia kin thempu a ana pang ahi. Ni Chongneilhing chu aum le lungset tah in hung le kipa um inte, Pastor Chungkhojam loinu. Chule Pastor Lhunkholun insung mite jong aum le khat penpen hung le kipa um inte. Pastor Chungkhojam loinu hangin, Pastor Chungkhojam in athi nia avui pa ahi e. Pastor Lhunkholun insung mite um am? Kipa um e, hung te. Hichan chu insunga kona thilpha bolna kan bol thei sun chu, hichan chu tante. Kipa um e. Program in neite banbana manu chu chan chung hi intin, tuin houbung te phat mang dingin Upa Khaimang, Chairman, Church Committee kahin kouve. Pathen phattheibohna jalin insung mite le Church Committee kinepna neitah a program na kigong pa hi imang thei uvin, tunin gol le dai jong apha in, imacha hei suboi pouvin, hijongle lhanmun a tou ihi jeh uvin, jet le vei, sah le lhanga ngailutna jal a hung kalson, Pakai jal a chana sang pastor upa ho, houbung lamkai ho ahin, itouna ding dol uva hin nomtah in itou thei pouvin ahile, ineinun jong kiphatlamna thu ahin seiyin, ken jong kiphatlamna kahin phong masa in, ipi hijongle ana kingai them u hite, ithoh jouseu hi ngailutna jal a ithoh u ahi ti kaheuvin, kahin phong kit in ahi. Tuni hin kalungthim a program kisem a pat a houbung mina ding ding kahi toh kilhon in, kaboipi khat chu lhansong kido hi ipi hi aphatchomna um ham ti hi tuni hin kagel in, hiche nia pat chun kagel in. Sum le pai tampi kisulutna thil igon pau hi, kei in kageldoh kathulhuhna chu ipi ham tile, Sam jihtu in, mihem hi ipi hijeh a hibanga hi nakhohsah ham ati. Tunin Pathen in lim le mel poi asem jeh uva hi, Pathen loupina iphon u ahin, iumlou nung sanga jong ithusim u, imin u kiphah a isei thei pau hi Pathen loupina iphon u ahi jeh in tunin insung miten sum le pai tampi naseng uve ti kahe in, Pathen in le tamtah in phatthei naboh u hen ti chu houbung lama kona kahin taopeh nau hihen lang. Tunin Thathang hi kei toh katohkhom hon ahin, atohkhompi tampi kaum uvin, Mission Department a hin kana tongkhom u ahile chan geiya hi, keiho toh tongkhom kahiuve ti chu vai kijih lou hijeh in kahin seidoh nomin, akijih lou khat kit chu akamchang khat hi kamu ja tuntun in seidoh ing katin. Koi kilhah mi ham kahepouvin, khosunga numei nungah jinei dan thenga jinei khat kilhah mi hin, chuni hin, kei jong kachanu Ninghoithem kilhah ding hi kagel le kagel thei hih beh jenge atin. Dan thenga jinei ding chu neocha hi vanga chun nagel mo kei ahin. Chu ama kamchang khat kahin seidoh ahin. Tunin in neiten sum le pai tampi senga program agonnauva hin, houbung in jong amaho samel a chun enkam boh kilhah vinge ti tobang hin neocha khat hi, pan huna thei tin pan kalauvin, committee in pass bol dungjuiyin program ho hi ahung kitahpeh in, houbung mipi ho jousen jong kagelkhoh nau suhlahna in envelope neocha khat hin peng kating, hiche chu keiho phat chaina jong tante, chen neinu in hung lahpeh le kipa um inte. Vachoila, J. Pakai, na kou te. Khohemthang akom momo kiding ho. Tunia Khohemthang ngailu a hung ho jouse nabonchauvin ngailut chibai kahin bol uve. Janlhah a chu kala boipi lai hon, kala khum lai ho, video kakap lai ho, athinkha sum kilahdoh ding sunga Seven Hospital a operation ding ahi phat na, maimol deh a ham ta momo louva, sudai toudai katho banga ihoupi lou lai ho chu, kichehsel lai cinema banga ho kamu, kaimut lou tulai kakhuh a kei chu. Ama chung sehseh hilou, lung kahin gel a le gam mei kah banga ho kagal kai, kagal kai le. Van le lei, te so chu le van le lei kageldoh kum u kaimut lou ahi tujan chu. Houbung hon program nagon u hi, mil ni um nantem te Khohemthang damlai a apa la choina chu na. Hiche chu sa ding dan chu kahi. Ahi chu, iham tia lamkai ho hin tin, amipi jouse chu hin ama jong le, adeisahna ading ho koma kataona nom, request kabol nom chu hile. Kakipah e Pakai ti jong chu kansah, ania chu kanbol chah peipei ding ham ahilou le. Khup khamsah nati ham. Lasa ama lama ki request hi um behseh lou hen. Tunia hi ama bon ingailut u le na ipi ti chu na. Ti khat chu kan gel ahi. Tunia kapachat nom khat na me lasa ding hon. Khanglai te chu. As, kalung na chim dan chu. La ngaitah asah jing lai uva mei hung thi a. Asah jom peh u chu hitabang chu hi chu. Aphat a phai Salbung khanglai te EYF na. EYF Salbung te bang chu. Ye. EYD. Oh, oh. Hey, la so chu la lam nom ham pachatna sangtah kahin pe uve. Ahi chu la isah a ikithopi dinga music kimang hi a. A music atan tah jongle la chu che ding dol ahi. Music a dinga la kisa ahipon, ila sah kithopi dinga music iman u ahi ti tunia vel kaseidoh nom e. Lasa ho a dingin. Kamin hat lou jong ding lou pi ma akihoi jep khat le kati uve. Lai thi tang, vah tang, ipi ti tang, khoh lou hel da khong vai ko na hi. Hi leiset kana le, gentheina gam dalha, chung khopi nom lam chu, son jeng ta jongle chun, na Ahsing sung ngai chengin kahin geldoh jing e. Milni um nantem leiset hin damsunga. Milni um nantem kajo ngai chu theilou. Milni um nantem kajo ngai chu lou. Khenna kumkho jong asot tai. Nang vang nom tah in leng ta nate na van mi janel ho toh. Nalei hinkho damsung phat chomcha bou sunga Pakai dia nakipe nale nei gelkhohna. Insung mite jousen kageldoh jing uve. Milni um nantem leiset hin damsunga. Milni um nantem kajo ngai chu theilou. Milni um nantem kajo ngai chu lou. Khenna kumkho jong asot tai. Nang vang nom tah in leng ta nate na van mi janel ho toh. Chung van Jerusalem khopi thah nom a chun nat genthei kana le kikhen kit um talou. Nang ngai lheh jongle veng chu gam chu la jon ta. Chung Pathen thilgon ana hitah jeh in, ole chu gam a ngai cheng melkim tante. Ole chu gam a ngai cheng kim tante. Van mi thengte le na tolpi nang jong chu gam a leng ta nate na van mi janel ho toh. Nang vang nom tah in leng ta nate na van mi janel ho toh. Kakipah e, Pakai tina sa jong e na. Kakipah e Pakai, kakipah e, chonse thi ding kasa, nei huhhing jal in. Na min theng kathangvah e, Hallelujah. O Emmanuel. phatop them ka Pathen, chaga genthei ahao avai khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in namin kija jing hen. Kakipah e Pakai, kakipah e, neh le chah sil le chen neipeh jal in. Hinna le damna ho jong neipeh jal in. O Emmanuel, lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in namin kija jing hen. Kakipah e Pakai, kakipah e, sum le pai nei le gou neipeh jal in. Chihna le hetna ho jong neipeh jal in. O Emmanuel, lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in namin kija jing hen. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in namin kija jing. Henge, Naothang lunglhai mai jing u, lungmong siam nom mai tan. Kakipah e, chan chu tante. Lasa, vahchoi lasa, ngaitai sapiu jeh a Pakai chunga kipa thu seiyuvin. Hoilamthang hi talented tah ahin, la siam siam tah jong ana hi, tunin avelin mu thei in aumin, umte hijongle a quality khosung veng sunga dinga tuchan hi damna lai le tampi atohdoh ding ho hi gagel le mit lungmin a mu thei in aumin, it um lheh jing e ti chu vela kahin phondoh ahin tin, information khat hin pe ta ding kati. Pathen phattheiboh jal in tuni songdong ho gari a hung i um uvin. Gari a hung ho hi i koinau dih jep lou umin. Chulanga bu nehna dinga kisem catering ho gari hung na khu, bu nehna dinga kisem aki um a kom a khun gari khat aumin. Chi gari hi to ho hi toldoh lou uva ahile bu neh boi ding ahi ti ahi jeh in. Pathen phattheiboh changa gari hoi tah tah hung ho, chulai a gari koi hon in akitoldoh diuvin kahin hetsah uve. Phat thum aumin, phat thum ho, mi thum aumin, chu hi aban bana kilo dingin kahin hetsah ding ahin, amasapen in EWD K Salbung in tin, abana Nu Ningjalhing Nulam ho, chua chu Nu Hatnun hin lan tin, aban kit le insung committee ho, amaho phat kahin pe. Achu houbung chairman pan in kou diu a kani kisei u hin ama jong emotional thim ham, ipi ham kahet poi, in hei pang tauvin ipi hijongle. Nidang a jong chu kana din ji lou hin, nute ho department dang ho hi, houbung ho nana pi chu nei kingan ji ahin. Hijongle tuni hin EWD sunga katoh khompiu, Hinneinu hi treasurer ahin, Eiho sunga kin nei um a le ngailut thilpeh kipeh to ding ti pa chu ahi jeh in, ka loi ho, ka tohkhompi hon thilpeh ding chu hin choi in tin, keiho phat le chang chu hi ve tai. Ready? One, two, action. Nu Ningjathim nu lam ho, hatdoh ding nu hatnu. Amasapen in, hitabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen kathangvah in. Tuni a kanu lam pau chungchanga keiho jong houlim thei dinga phat neipeh jeh in, Kondoh pa chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, tuni a kin neinu kanao hi ahin hi, keiho hi kanu teho lah a, ama nu hi aneo pen ahi jeh chun, tunin a u teho, anu lam ho sese, Sapormeina langa um ho, ahung thei talou jeh a hi, tuni a keihon themcha cha a kahin kalkhom uva. Ngailut thilpeh a tuni a hi, nu lam pa chunga hi thilpeh neokhat kahin peh nom uvin. Kanu lam pau hi, ama mihina, ama chungthu aseina tuni hi achaina ahi toh kilhonin. Adam sung nikho phat chomcha khat adam sunga hin, nu lam ho ngailu tah, mi khoto tah nahi tin. Kei le ka inneipu jong hi phai langa kanum ji ahin. Kahung ji hon phat le amani hi, chuphat lai chun, Activa ho jong um poi lai, chuphat lai chun cycle khat nanei ji honin, kanaote ni hin. Cycle a chun ahung kipo ji honin, keini hi kahung hon phat le, amani jong nu lam khat hina chun ihung vailhun ji honin. Hiti chun nu lam khohsah tah in hinkho ana manin phat chomcha kamso chun. Anu lam ho Sapormeina langa hung hon jongle, anu lam ho jouse hi agel khoh in, nu lam ho jouse ngailu tah, nu lam phatah kana nei uvin ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le tuni hin achaina ama chungthu ahitah jeh hin, adammo lai thi themcha khat kahin sei nom in. Adammona phai sunga ana kijen sung hin, phai sunga, Shija Hospital ahin, chuteng le Uthan kom ahin. Hiche lai phai sunga ana kijen lai chun achaina pen a hin, RIMS a doctor pa koma hin ka um uvin. Hiche phat chun RIMS a kahung uva ahile, a doctor pa hin, Doctor Indigol hin, ave in ahile, hiche phat chun ama hi last stage jong ahi tapon. Ahivangin ama hi upai aum tapoi. Ahivangin mihem hinkho hi Pathen a ahi jeh chun, nangho in nakipoh diu ham, na um diu ham, nangho kilhenna um tai, ken kalhen talou ding ahi ati ahile. Hiche phat chun kanao toh, ahung ho, ahung pi ho sese hin naote ho hin kakap tauvin, phat chomkhat ama mu lou phat chun. Hichun koima chan athu chu asei ngam tahen, kanao hin, he ding hin, he o, imitlhi u soh hen lang le, ama hi kihol lal va ding hin. Nangin namitlhi kitheh ngimsel in nang ama koma hin, nache ding u, hapta khat jou le nahung diu ahi tin kasei tin ati. Hichea chu mitlhi long pumpum a chu ama hin he o, ipi ta kidam nom kei a, in langa che dinga isol u ham, ahilou le i um lou diu hitam, ati ahile, hiche phat chun kei jong hin, doctor pa in neh le chah phatecha in kakibol hen lang, hapta khat jou phat le ahung kit in, hiche teng le chun phatecha a kajen ding ahi. Ama hi tu neh le chah themkhat a thisan alhasam jep e atina. O, chuti ahile hapta khat jou phat le kahung kit ding chu na, ati. Hichea chu kahung kivailhah uva, phai sunga akijenna chu, hiche chu achaina hitan, langa chun phai sunga hung le hung talou, langa district lah dunga hung kijenna ti chu ahi. A o jong eipouna o, hiche lai dam ding angaichatna o hi. Tuni chan gei in kasumil thei poi. Hijongle tuni hin kanao hi kapahcha in, kachate hon asei bangin, kei hi kakimuto chan phat le kakap jin ama hi. Amitlhi so jong eimusah pouvin, thohhat tah in apangin tuni hin. Chate jong pheilen vanlen ahin so tan. Hiche laiya chu naote ho neocha cha, atahpen nu in matric asim ahin, Momon kum 4 bep ahin. Tun Momon jong class 10 ahin sim tan, atahpen in MA ahin chai tan. Minu lolhing sel ahitai, tuni ahi Pathen jal a hin. Alhunna Amazon ten jong angailu uvin, alungset uvin, ama jong hapan in apangin tunin hichan gei a inneipu lhan tunia loupi tah a Pathen angsung le mi hijat hin kou khom uva hitobang lhan ho ahin semdoh thei jin kanaonu jong sangtah in Pathen min in pachatna kahin pe in, tunin anu lenchate ho, anu lamte hon peh thei khamkham a kahin bol hi, hitobang kinte ho ahin tohdoh jal in kipana jal vetsah in, hiche hotpot hi kahin chohpeh uvin, chate toh lumsel a hinkho man ding u, an le tui lumtah a ahin neh uva, lhagao le tahsa a lumtah a hinkho ahin man na diuva kahin peh u ahi e. Tiu kachanu in Florence in hin choi in tin, chuteng le ka u Ning in jong thilpeh kanei nom e ti ti chun hung pai kan le phan te, keiho phat ni chan chu tan te. Pana dingin insung committee ho. Athang hi, kanaopa Athang hi, insung committee lah a secretary a kana manchah u ahi. Athi ni, alung hu nyang chu ka bol te hi, chudang chu lunggel ana kinei pon. Tuni chun ka kihou hou le kan gel doh uvin, tuni program a ding hin. Hijeh chun, sum ho jong adei pon. Insung mite ho, amel a mu jing dinga, bel neo khat kan pe uvin, Athang, le, nang, langa, committee ho jouse, hung thei thei jong hung uvin lang, tun, chi thilpeh na chun neo le, hichu akichaina hi jenge. Insung committee ho hi, kan hung lou hin tin. Tun in mite, hiche thil hi, mangmo thilpeh a nachin ding uvin, kan pe uve. Jinge, ka kipah uve. Kipa thu seina, Pa Didem Kholin insung bepa, tuni ama insung a um hin ahung doh thei lou jeh in anu in ahin khel din tin insung benu phat kahin pe. Hitabanga lolhinna te ho hi koiman mo amu thei lou ahi. Songdoh hitabanga jongle, hitabanga tengkah le program te ho jong challenge ache. Kei jong kakipah mama jeng, mipi hijat hung khom hi ahi. Kei anu hi na ahi. Abepa chu um henlang hile, ahung dinga kigong pa chu phalou helou vin henu. Kahung thei tapoi, i kati ding hitam, ati. Ama dehde chun, anu, hiche kabenu tua damlou a, in a lumnu hi, avet nom, hung nom, hiche a chu sotna pat a hung ding kigong ahi, ahung theilou hi, tho ansa mama hi, bou hi, ai ba kisei dam, ilampiu ha, gal le tol inei jeh u hi, kihethem mai u ve. Kei din thei chan in ding tange, tulai kahung, kei jong kahung phadom nai a kati henu, kakipah behseh e ati. Ama ding henlang, ama um henlang le chun ahithei dan. Mi lah jong kiding thei talou, kisi dan dan ahi ta hi, kium jeng ahi. Pathen in phat hoi le phat ni soi ngai hoi tah toh kilhon in tengkah phat te. Phat sot ta jongle hitabanga jun jel a che thei jeh un Pa Pathen kathangvah masan ahi. Kakipah in, tuni nikho a phat neite area pastor pa in phat loupi tah in manpeh thei jeh uvin ama chunga hin kipa thu kahin sei in. Chukit le tua a, ama la bol te ho, an neipi kihing la bol te ho, neinu ahin jeh kai ka ahin. Amani in kipah thanom tah a lha thei hon jeh, amani chunga jong avel in kipa thu kahin sei in ahi. Achaina dinga, tuni a songdoh a hung kinna hung jouse, koimacha kamhei lou hela, hiche lai jeh a khu, neh ding akisem in, atui tui lou chu, Sei pou hitiuvin kam khat khat cha hijongle, adu in jong hane aneh ding, adu lon themkhat aneh ding. Koima cha kam heilou hela che dingin, kei venu hina hin, avelin kahin seiyin, chulai khun, ikikhen khen u le, hiche laiya khu iche phei diu lai khun, ana kibol e ti hi kahin sei ahi, kathusei jong. Kahin sei sei le chun kei jong hung kithing ding dan kahi. Hichan chu hitan tin kakipah e, nabonchauva uvin. Hichan chu hitahen. An nehna ding mun asei chu, ajalou ho din vel sei ing kati. Kholmun JB School maiya khu, Karnet ikha sunga khu neh ding ahi. Tuhin phat khana le ankong taona Reverend Doctor Lalboi, Lecturer DTS, ama phat kichai le tuhin kai program kichai ding ahitai. Tonsot a kikhel, kikhel louva um ka Pau Pathen. Nangman Pakai tu jingkah phat hoi phat pha neipeh uvin, adeh insung miten angailut u apau, ahilou le aloipau, ahilou le kasopi pau, um talou Hemkhotang. Songdon a kin gon ana gel uva. Phat te hon atip dungjui uva nangman amun tah neipui lhung uva. Program te hung chai thei dinga neikoi tah jeh in nakom kipa thu kasei kit joh in ahi. Mihem kahiuvin Pakai program kaman na sung uva. Seikhel khat, bolkhel khat toh um khan tin, jouse le lungset tah in neingaidam un tin, ngaidam kathum kit joh in ahi. Ahile Pakai kabol khah sun um le nangman, kaboncha dia phatthei neiboh peh uvin katao kit joh in ahi. Program kichai le Pakai insung miten ngailut ankong ahin sem uvin. Hiche ankong kanehna diuva hin nangman phatthei neiboh peh uva. Kitona, kingailutna, nangma phatthei bohna ankong hidingin nakhut a kahin lhan kit joh in ahi. Loupina jouse nangma changin thangvah pumin, ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Hi leiset kana le gentheina gam dalha, chung khopi nom lam chu jon jeng ta jongle chun, na sing sung ngai cheng in kahin geldoh jing ui, mil ni um nan tem, leiset hin dam sunga, mil ni um nan tem, ka jo ngai chu thei lou. Mil ni um nan tem, ka jo ngai chu lou. Khenna vang kho jong asot tai, nang vang nom tah in leng tan ate na, van mi janel ho toh. Na lei hinkho damsung phat chomcha bou sunga, Pakai dia na kipe, na le nei gelkhohna, insung mite jouse ka geldoh jing uve. Mil ni um nan tem, leiset hin dam sunga, mil ni um nan tem, ka jo ngai chu thei lou. Mil ni um nan tem, ka jo ngai chu lou. Khenna kum kho jong asot tai, nang vang nom tah in leng tan ate na, van mi janel ho toh. Chungvan Jerusalem khopi thah nom a chun, nat genthei kana le kikhen kit um talou. Na ngai lheh jong uleng, chu gam chu na lhung tan. Chungvan hin thilgon ana hita jeh in, ole chu gam a ngai cheng mel kim tante. Ole chu gam a ngai cheng kim tante. Van mi thengte le na tolpi, nang jong chu gam a leng tan nate na, van mi janel ho toh. Nang vang nom tah in leng tan nate na, van mi janel ho toh. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, chonse thi ding tahsa nei huhhing jal in. Na min theng ka thangvah e, Hallelujah. Oh, Emmanuel. Lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahou avai, khenna neilou. Leng ho jouse le Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in na min kija jing hen. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, neh le chah sil le cheng nei peh jal in. Hinna le damna ho jong nei peh jal in. Oh, Emmanuel. Lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahou avai, khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in na min kija jing hen. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, sum le pai nei le gou nei peh jal in. Chihna le hetna ho jong nei peh jal in. Oh, Emmanuel. Lungset them Pakai, khoto them ka Pathen, chaga genthei ahou avai, khenna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in na min kija jing hen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel.